Норуот скульптора Михаил Боппоһоп үгэскэ кубулуйбут Саҥа дьыллааҕы оҥоһугун көстүүтэ төһө даҕаны интернети биир гына тилийэ көттөр, бэйэҥ тиийэн уу хараххынан көрөрүҥ син биир ураты буоллаҕа. Михаил Трофимович ахсынньы манныгы күнүттэн айымньытын аа-дьуо саҕалаан хотонун түбүгүн быһыгар күннэтэ кыралаан таптайа сылдьыбыт. Бастаан утаа кабаан буолара дуу дии санаабыт да, ис хоһооннуур уонна бүтүн композиция оҥорор санааттан Англия уус-уран айымньытын дьоруойдарыгар тохтообут. Трифосенко Монтей Мулана туох этэ дии. Били Англияла фольклор буолла дии. 11 он ксиэтээҕи. Нууччалыы биэсиэтин Сергей Михалков уһуйда Вот. Аны бу оҕолорго оҕолорго анаан наан Үйэлээҕи тутун диэн эттэ. Үс хоһооно. Күүлэйдээмэн уллааман туйман диэбиккит. Онно үлэлээх хамсаан диэн. Онно бүтэһигэ тиэнэ иһин биир үһүөн бу дьиэҕэ кэлэ киирэллэр батта. Вот. Таас дьиэҕэ. Киһи эрэ көрөн сүргэтэ көтөҕүллүөх айылаах сэргэх сибиинэлэр ис тутуллара тимиртэн турар. Хас да киһи тэҥинэн хаартыскаҕа түһэригэр табыгастаах буоллун диэн төһө эмэ ыйааһыннааҕы тулуйар үрдэл үктэллэрдээх. НИФ бу айымньыга хаҥаһыйа буолбут. Балалайкатыгар ынах сүөһү аалынан, эрдэ аһылла кэбирэтэн алдьатан кэбиһиэхтэрэ диэн санааттан ааптар бу кыра уларытыыны киллэрбит. Оттон НУФ бастакы толкуйунан флейталаах буолуохтааҕа да, хомсомуол куттаах Ньурба байааннаах оҕотун ырыатын бэйэтин аһара сөбүлээн флейта тута умнуллубут. Аны туран быйыл хас да киһи тоҕо сахалыы өйдөбүлүнэн байанай сылын бэлиэтин оҥорботуҥ диэн туоһуласпыт. Онуоха ааптар хоруйун эмиэ толкуйдаабыт. Бу байанайын тос хойдон диэн бу хойбутум. Манна хааска тахан түһэ дьоно манна аахтахтарына кэм хахатытыы диэбит курдук. Оннук. Онон манна холобура үөһээ таххар киһи хааскаҕа түһэр киһи мантан көрөн чөп баатынча ааҕар эбит. Вот, уобунан таҕыстааҕа. Ити үчүгэй аттан дигынан улахан киһиэхтээх булар хаҕалыы. Оттон бу былырын хотой ол иннеме тоҕо это уллаа дьохолуга. Ону кимнан мамай этэ. Быйыл баяна бултан хакала бучупу булла. Баяна дин булла дан мантан алда ити олохо киирэн барбыта наача буллуча. Михаил айымньытын кэлэ-бара үгүс киһи көрөр. Сыл аайы анаан-минээн кэлэн хаартыскаҕа түһэр айанньыттар бүтүн дьиэнэн, аймаҕынан көрөн-истэн барар дьон элбэх. Ордук хойуу сырыы саас сылыйыыта буолар. Кэпсэтэр кэммитигэр Михаил бииргэ төрөөбүтэ Иннокентий кэлэн көрсөн барда. Ааспыт сыл бэлиэтэ ыт бэйэтинэн айаннатан кэлэн, үүнэр 2019 сыл көстүүлэрин ыраахтан чуҥнуу, сонурҕуу көрдө. Норуот скульптора Михаил Боппоһо бу саҥа айымньытынан дьон-сэргэ бука бары наф-наф курдук үлэни өрө тутуҥ диэн ис хоһоонноон бу айымньыны оҥорон айан таһаарда. Онон түмүккэ Михаил Трофимович Саргылаах Саҥа дьылынаан! Ыталассаммын.